пултӑр. Эфирта ҫӗнӗ хыпарсен тишкерӗвӗ. Паян эпир яланхиллех иртсе пыракан эрнери паллӑ пулӑмсене аса илетпӗр. Эрне тӑршшӗпех ҫанталӑк ҫӗрӗҫченне савӑнтарчӗ. Ҫак тапхӑрта республикӑри 200 ытла хуҫалӑх тӗш-тырӑ акса пӗтерчӗ. Кӑҫал уй-хир ӗҫӗсем икӗ эрне каярах пулса пуҫланчӗҫ пулин те, халӗ пӗлтӗрхи кӑтартусене ирттерме те пултарчӗҫ ҫӗрӗҫченӗсем. Патӑрьелсем, Каҫалсем, Шӑмӑршӑсем, Елчӗксем малта пыраҫҫӗ. Паллах, кӑнтӑрарах вырнаҫнӑ районсенче ҫӗрӗ те маларах пиҫсе ҫитет. Анчах ҫуракине еплерех хатӗрленинчен те питӗ нумай килет-ҫке. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ вара Шупашкар районӗнчи «Прогресс» хуҫалӑха ҫитсе килчӗ. Хӑй вӑхӑтӗнче иртнӗ ӗмӗрӗн 50-мӗш ҫулӗсен пуҫламӑшӗнче пирӗн ҫӗршывра куккурус лартса ҫитӗнтерме тытӑннӑ. Хуҫалӑхсем тупӑш ӳстерес тӗллевпе ҫак культурӑна чылай ҫӗрте ӳстернӗ. Вӑл шутра Шупашкар районӗнче те. «Прогресс» хуҫалӑх темиҫе ҫул каялла вара иртнӗ ӗмӗрӗн варринче пысӑк тухӑҫпа савӑнтарнӑ культурӑна тепӗр хут пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртнӗ. Кӑҫал ӑна 208 гектар акма тӗллев лартнӑ. Александр Ефимов тракторист ӗҫтешӗпе талӑкӗпех ҫак ӗҫре тимлет. Халӗ куккуруспа куккурус акатпӑр. Икӗ сменӑпа. Икӗ сменӑпа ҫиччӗпе ҫиччӗ хушшинчен хушшинче 12 сехет ӗҫлетпӗр. Ҫанталӑкӗ парать. Дай бог, конечно, веҫех акса ҫителкересчӗ. Тракторсене те, ытти техникӑна та ҫулсеренех хуҫалӑхра ҫӗнетсе пыраҫҫӗ. Ӗҫ хӑвӑртлӑхӗ, ун пахалӑхӗ ҫакӑнтан та чылай килни ертӳҫӗсем лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Итали ҫӗршывӗнче шухӑшласа кӑларнӑ ҫак техникӑна хуҫалӑхра 3 ҫул каялла туяннӑ. Кунта харӑсах ҫур тонна удобрени, тепӗр 400 килограмм куккурус вӑрлӑхӗ кӗрет. Вуниккӗмӗш ҫул канмалли кунсемсӗр, хӗлле те, ҫулла та, уявсенче те Василий Яковлев «Прогресс» хуҫалӑхӑн тилхепине ҫирӗп тытса пырать. Ҫӗр ӗҫӗнчи мӗнпур вӑрттӑнлӑха пӗлсе ҫитнӗскер пӗтӗмпех хӑй тӗрӗслесе тӑрать. Ҫитӗнӳсемпе мухтанма юратманскер аталану ҫулӗ пӗтӗмпех хамӑрӑнтан килнине палӑртать. Ҫӗр пӗтӗмпе лаптӑкӗ 1674 гектар. И вӗсенчен 1300 эпир тырӑ акатпӑр. Тырӑ, кӗрхи тырӑсем, акӑ пирӗн халь кунта курӑнса тӑрать. 405 гектар, 205 гектар кӗрхи ҫурхи тулӑ акатпӑр и 700 гектар акатпӑр урпа. Куккурузӑн Фалькон, Приокский, Мальтон сорчӗсен тухӑҫлӑхне «Прогресс» хуҫалӑхра пӗлтӗрех палӑртнӑ. Кӑҫалхи ҫураки иртнӗ ҫулхинчен каярах пуҫланчӗ пулин те ӗҫсене ҫитес кунсенче ҫӗр типсе кайиччен пӗтӗмпех вӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Пуласлӑхра вара куккурус культури агропромышленность комплексӗн тытӑмӗнче хӑйӗн тивӗҫлӗ вырӑнне тупасса ӗненеҫҫӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чулхула чукун ҫулӗн пуҫлӑхӗпе Анатолий Лесунпа тӗл пулчӗ. Ӗҫлӗ канашлура Раҫҫей чукун ҫулӗн регионсенчи тытӑмӗн аталанӑвне тишкерчӗҫ. Ҫакнашкал тӗлпулусем ҫулсеренех ҫуллахи хӗрӳ тапхӑр умӗн пулса иртеҫҫӗ. Ку вӑл канма каякансем тата сад-пахчана хулаҫум пуйӑсӗпе ҫӳрекенсем йышланнипе ҫыхӑннӑ. Тӗрлӗ ыйтусене ҫийӗнчех уҫӑмлатни ҫулҫӳревре кӑлтӑксем сиксе тухасран сыхлать, палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Ҫывӑх вӑхӑтра тумалли ӗҫсене те ҫирӗплетрӗҫ тӗлпулура. Чи ҫивӗч ыйтусенчен пӗри – чукун ҫулпа автомобиль тата ҫуран ҫӳрекенсен ҫулӗсем хӗресленнӗ вырӑнсенче фото тата видеокамерӑсем вырнаҫтарасси. Чӑваш Ен экономики те Раҫҫей чукун ҫулӗсем компанипе тачӑ ҫыхӑннӑ. Республикӑри предприятисенче ҫӗнӗ вакунсем кӑлараҫҫӗ, киввисене вара юсаҫҫӗ. Ҫитес ҫул пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ Мускав-Хусан чукун ҫула тума пуҫласан хутшӑнусем тата та тухӑҫлӑрах пулмалла. Чукун ҫулсенчен асфальт ҫине куҫатпӑр. Кӑҫал Чӑваш Енри федераци шайӗнче 83 ҫула юсамалла. Кӑрлач уйӑхӗнчен пуҫласа ҫак ӗҫе хӑй ҫине йышӑннӑ Атӑлпа Вятка ҫул-йӗр управленийӗ туса пырӗ. Ҫитес вӑхӑтра хӑш-хӑш ҫулӑн сӑн-сӑпачӗ улшӑнасси пирки малалли сӑмахӑмӑр. Ҫӗрпӗве Ҫавал урлӑ каҫаракан кӗпере М7 автоҫулпа ҫӳрекенсем лайӑх пӗлсе ҫитнӗ. Пилӗкмӗш ҫул пӑкӑсемпе пӗрлех ӳпкев сахал мар пуҫтарнӑ вӑл. Ӑна тума вӑй ҫитерейменнисемпе килӗшӳсене татнӑ, халӗ ҫӗнӗ подрядчик суйланӑ. 290 миллион тенке ларма пултаракан каҫмана Атӑлпа Вятка ҫул-йӗр управленийӗ хӗле кӗриччен туса ҫитерме шантарать. Сӑр урлӑ выртакан 768 метр тӑршшӗ кӗпере вара йӗркене кӗртме чылай вӑхӑт кирлӗ, 2020 ҫулччен. Ҫавӑн пекех республика аллинчи 12 ҫул-йӗре юсамалла, вӗсенчен пилӗкӗшне тӗплесех. Палӑртнӑ ӗҫсене тума патшалӑх 2 миллиард та 700 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫак нухратпа Чӑваш Енри пур ҫулсен чӗрӗкне юсаса ҫитерме пулать. Михаил Игнатьев Раҫҫей хӑрушсӑрлӑх канашӗн секретарӗ Николай Патрушев ирттернӗ канашлӑва хутшӑнчӗ. Ӗҫлӗ тӗлпулу Саратов хулинче иртрӗ. Унта ҫавӑн пекех Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи элчи Михаил Бабич тата округри регионсен ертӳҫисем пулчӗҫ. Калаҫу шӑнӑрӗ ҫамрӑксене ирсӗр шухӑш-тӗллевлӗ ушкӑнсен витӗмӗнчен сыхласси тата наркотик саракансен ҫулне пӳлесси. Яшсемпе хӗрсем яланах ҫӗнӗ пулӑм, ҫивӗч туйӑм шыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа вӗсене усал ҫулпа илӗртсе кайма йывӑрах та мар. Эппин, аслисен пурнӑҫ тути-масине пӗлекенсен сыхӑ пулмалла, ҫамрӑк ӑрӑва хура-шурра уйӑрма вӗрентмелле. Интернет уҫлӑхӗнче пухӑнакан ушкӑнсем те яланах ырӑ шухӑшлӑ мар. Иртӗхсе пурӑнма, ҫынна сӑтӑр тума е тата вӗлерме хистекен тетелсем те пур унта. Вӗсемпе кӗрешни кӑна ҫителӗксӗр. Ҫамрӑксене пур енлӗн аталанма кӑсӑклӑ майсем туса пама тӑрӑшмалла. Паянхи кун Атӑлҫи округӗсенче яш-кӗрӗм валли 40 ытла программа пурнӑҫланать. Михаил Бабич вӗсене пӗтӗҫтерсе ӗҫлеттерме пӗр тӗллевлӗ патшалӑх программи кирлине каларӗ. Ӑна ҫӗршыв шайӗнчех ятарлӑ саккунпа ҫирӗплетме сӗнчӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ юнкун вӗрентӳпе ҫамрӑксен политикин министрне ҫирӗплетрӗ. Унӑн пуканӗ кӑҫалхи кӑрлач уйӑхӗнчен Юрий Исаев министртан кайнӑранпа пушӑччӗ. Халӗ яваплӑ тивӗҫе Александр Иванова шанса панӑ. Ҫӗнӗ министр унччен те правительство йышӗнчех пулнӑ, информаци политикипе массӑллӑ хыпар хатӗрӗсен министерствине ертсе пынӑ. Унччен вара Александр Иванов вӗрентӳ тытӑмӗнче нумай вӑхӑт ӗҫленӗ. Шкулта ачасене математика тӗшмӗртме хӑнӑхтарнӑ. Чылай ҫул Шупашкар районӗн вӗрентӳ пайӗн пуҫлӑхӗ пулнӑ. Республикӑра ача сачӗсемпе шкулсем ҫӗкленеҫҫӗ, вӗрентӳ тытӑмӗнче ҫӗнӗлӗхсем вӑя кӗреҫҫӗ. Анчах татса паман ыйтусем те сахал мар, палӑртрӗ Михаил Игнатьев ҫӗнӗ министра ӑнӑҫу суннӑ май. Паянхи чи пӗлтерӗшлӗ ӗҫсенчен пӗри ҫамрӑксене тивӗҫлӗ воспитани парасси, терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Информаци политикин министрӗн пуканӗ вара хальлӗхе пушӑ. Ертӳҫӗ тивӗҫӗсене министр ҫумӗ Михаил Анисимов туса пырать. Иртнинчен малашлӑха кӗпер хывать астӑвӑм. Ҫӗршыва хӳтӗлесе, тӑван-пӗтене сыхласа, пулас ӑрусене ирӗклӗ пурнӑҫ халалласа хӑварнӑ Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин салтакӗсем халӑхӑн синкерлӗ историне хӑйсен юнӗпех ҫырнӑ. Шывра шӳмен, вутра ҫунман, ҫӗрте ҫӗрмен паттӑрсен ячӗсене Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн вӗренекенӗсем шыраса тупнӑ. Вӗсен хыҫӗнче Смоленск, Калуга, Ленинград ҫӗрӗсем. Пуҫ хунӑ асаттесен ҫулне йӗрлесе килнӗ ҫамрӑксем хӑйсен кӗске ӗмӗрӗнче вуниккӗмӗш хут паттӑрлӑх вилӗмсӗррине ӗнентереҫҫӗ. Салтаксен 73 ҫул каяллахи тӗслӗхӗпе вӗсем те йӗпе-сапара, выҫӑлла-тутӑлла ҫав вӑрҫӑ хирӗсенех сухалаҫҫӗ, тарпа шӑвараҫҫӗ. Икӗ эрнене тӑсӑлнӑ ҫулҫӳревре Хӗрлӗ Ҫар салтакӗсен ретӗнче ҫапӑҫнӑ 18 паттӑр ӳтне тупнӑ. Вӗсен ҫумӗнче ҫапӑҫу хатӗрӗсем, хӗҫ-пӑшал арканчӑкӗсем, харпӑрлӑхра пулнӑ япаласем. И иногда так досадно получается то, что мы находим. Тепӗр чух питӗ кӳренмелле пулса тухать-ҫке. Салтакӗ пур шӑмми тӗрӗс-тӗкелех, анчах ҫумра ятлӑ медальонӗ, кашӑкӗ е апат хуранӗ те пулин ҫук пулса тухать. Ятсӑр юлать ҫав салтак. Ун ятне-шывне пӗлнӗ пулсанах тус-тӑванне тупса пӗлтерсен тепӗр шӑпа уҫӑмланӗччӗ. Хурлӑхпа савӑнӑҫ алла-аллӑн ҫӳреҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ҫак шыравсенче макӑракансем те, савӑнакансем те пур теҫҫӗ астӑвӑм вахтине ертсе пыракансем. Кашни тупӑннӑ салтак уйрӑм шӑпа, уйрӑм истори. Ӑна тӗпчеме тытӑнсан, хӑрушӑ вӑрҫӑ нушине чухлама пуҫласан ирӗксӗрех чун тӑвӑнса килет теҫҫӗ ҫамрӑксем те. Пулни-иртнине улӑштарма ҫук. Паянхи тата ыранхи куна вара тӗрӗс ҫулпа яма пулатех. Пуҫтарнӑ экспонатсенчен кӗркунне тӗлне музей йӗркелесе ҫитерсен, ӑна курса ҫак ачасем пекех ыттисем те тӑнӑҫ пурнӑҫ хакне пӗлсе ҫитсен. Вӗсем тӗнчере мӗн пулса иртни пирки пуринчен те маларах та лайӑхрах пӗлеҫҫӗ. Шупашкарти пулас дипломатсем ятарлӑ конкурс ҫӗнтерӳҫисем нумай пулмасть Австрире пулса курнӑ. Пӗтӗмпе вара Чӑваш Енри ҫӗршер шкул ачи ҫӗршывсен хутшӑнӑвне тӗпчет. Нумай пулмасть Мускаври дипломатсене хатӗрлекен институт вӗрентекенӗсем вӗсем валли лекцисем ирттерчӗҫ. Вӗренӳ тапхӑрӗ ташӑ уявӗпех вӗҫленчӗ. Пулас дипломатсемшӗн ют чӗлхесемпе калаҫни, ҫынсемпе хутшӑнма пӗлни ҫеҫ мар, ташӑ вӑрттӑнлӑхӗсене туптани те пӗлтерӗшлӗ. Ҫӗршывсем хушшинчи дипломати шкулне Шупашкарти 17 шкул вӗренекенӗсем хутшӑнчӗҫ. Программӑпа килӗшӳллӗн ачасен политика, общество пурнӑҫӗн, истори тата географи пӗлӗвне хут ҫинче те, тӗрлӗ вӑйӑра та тӗрӗслесе пӑхма май пулнӑ. Йӗркелӳҫӗсем Шупашкарти шкул ачисемпе кӑмӑллӑ юлнӑ. Вӗренӗве пуринчен ӑнӑҫлӑ тухнӑ 100 вӗренекене вара пултарулӑх керменне ташӑ балне чыслама чӗннӗ. Проект тӗллевӗ шкул ачисене. Ҫамрӑксене ют ҫӗршывсен хутшӑнӑвӗсемпе кӑсӑклантарса ярасси, ку енӗпе пулас профессие суйлама пулӑшасси. Дипломатсем тӗрлӗ ҫӗрте тӑрӑшаҫҫӗ. Мана вара Мускаври ют ҫӗршыв хутшӑнӑвӗсен патшалӑх институтӗнче журналистика факультечӗ илӗртрӗ. Калем ӑстисем тӗнчере пулса иртнӗ тӗрлӗ пулӑма халӑха валли уҫӑмлатса параҫҫӗ. Проектпа килӗшӳллӗн иртнӗ «Ҫамрӑк дипломат» конкурс ҫӗнтерӳҫисем вара нумай пулмасть Австрире пулса курнӑ. Шупашкарти икӗ ача Вена хулинче иртнӗ сессире хутшӑнма тивӗҫ пулнӑ. Ҫак эрнере «Хыпар» издательство ҫуртӗнче чӑвашла ҫырма юратакан ҫӗре яхӑн ҫамрӑк корреспондент пухӑнчӗ. Калем ӑстисем ача-пӑча хаҫат-журналӗпе туслӑ шкул ачисене чысларӗҫ, ӑсталӑх класӗсем те ирттерчӗҫ. Ӗҫлӗ уява «Хыпар» хаҫата никӗсленӗ Николай Никольский ҫуралнӑранпа 140 ҫул ҫитнине халалланӑ. Унта манӑн ӗҫтеш Анастасия Алангина та пулчӗ. «Хыпар» издательство ҫурчӗ паянхи кун ача-пӑчапа яш-кӗрӗм валли виҫӗ кӑларӑм хатӗрлет. «Тантӑш» хаҫатпа «Тетте» тата «Самант» журналсем. «Тантӑш» эрнесерен тухса тӑрать. Кунта шкул ачисен пурнӑҫӗнчи заметкӑсем, сӑвӑ-юмах, усӑллӑ сӗнӳ-канаш пичетлеҫҫӗ. Хаҫата ҫырса тӑракансем слетра чи кӗтнӗ хӑнасем. Тантӑш, тантӑш, ҫеҫ ялан ырӑ ҫутӑ санпала. Пурте пӗлетпӗр ӗнтӗ, вӑл «Тантӑш» хаҫат 1931 ҫултанпа тухса тӑрать. Кашни ҫулах лауреатсене паллӑ тӑватпӑр. Ытти ҫулсенче пӗрер лауреат пулнӑ пулсан, кӑҫал эпир ҫӗнӗлӗх кӗртрӗмӗр, виҫӗ лауреат палӑртатпӑр. Наци кадрӗсемпе ыйту вӑрттӑнлӑх мар, питӗ ҫивӗч ыйту тӑрать. Ҫавӑнпа та эпир вӗсене пӗчӗкренех хатӗрлемесен малашне ку ыйту тата ҫивӗчленме пултарать. Уявра хаҫат-журналпа тачӑ ҫыхӑну тытакан ачасене тӗрлӗ викторинӑсемпе симӗс тавралӑх сӑнӳкерчӗк конкурсӗн ҫӗнтерӳҫисене чысларӗҫ. Ульяна Андреева пиллӗкмӗш класра ҫеҫ вӗренет. Шкулӗпе те хаҫата ҫырассипе ӑна ҫитекенни ҫук. Эпӗ «Тантӑш» хаҫата ҫырма юрататӑп. Час-часах хамӑн шкул пурнӑҫӗнчен ҫыратӑп. Пӗррехинче эпӗ хӗрача ҫинчен, пирӗн класри хӗрача ҫинчен статья ҫыртӑм. Ун ҫуралнӑ кун пулнӑ. Эпир ӑна тӗрлӗ парнесем парнелерӗмӗр. Мана ку уяв питӗ килӗшрӗ. Пӗрремӗш хут слет 2014 ҫулта иртнӗ. Ун тымарӗ вара ӗлӗкренех пырать. Хальхинче пулас калем ӑстисене пичет кӑларӑмӗсен аталанӑвӗпе, информаци тӗсӗсен уйрӑмлӑхӗпе, сӑнӳкерчӗксен пӗлтерӗшӗпе паллаштарчӗҫ. Ача-пӑча кӑларӑмӗсен пуласлӑхӗ пур, шанса тӑраҫҫӗ журналистсем. Интернет ресурсӗсем ытларах вӑй илсе пыни май хаҫатсене интересленекенсем сахалрах теме пулать, анчах та ку тӗрӗсех те мар пуль. Ачасем интересленеҫҫӗ, паянхи кун та журналистикӑна вӗренме каяс, хаҫат ӗҫӗпе ӗҫлес текенсем нумай пур вӗсем. Слет ирттерес йӑлана тавӑрса малашне ачасене ҫакнашкал пултарулӑх лаҫҫине час-часах пухма шутлаҫҫӗ хаҫатра ӗҫлекенсем. «Тантӑш» хаҫат ҫӗнӗ ярӑм пуҫарса янӑ. Вӑл чӑвашсен паянхи ятлӑ-сумлӑ ҫыннисен ачалӑхӗпе паллаштарать. Черетлӗ номерте Альбина Юратӑва сӑмах панӑ. Вӑл хальхи вӑхӑтри паллӑ ҫыравҫӑ. Ача чухнех «Тантӑш» хаҫатпа, ун чухне вӑл «Пионер сасси» ятлӑ пулнӑ, тачӑ ҫыхӑну тытнӑ. Хаҫат конкурсӗнче ҫӗнтернӗшӗн Хура тинӗс хӗррине Орленок лагере кайма та тивӗҫнӗ. Альбина Юрату ачалӑхӗнчи чи кӑсӑклӑ ҫичӗ самантпа паллаштарать хаҫат. Ял хӗрринчи кӳлле шыва кӗме чупни те, арҫын ачасемпе вӑй виҫни те, тантӑша пӗрремӗш заметкӑсем ҫырни те сӑнланнӑ кунта. Тӗплӗнрех пӗлес тесен тархасшӑн хаҫат вуласамӑр. Ача-пӑча кӑларӑмӗн пӗр номерӗ те ҫамрӑк авторсен калавӗ-юмахӗсӗр тухмасть. Ку эрнере Тантӑш Тутарстанри Аслӑ Аксу вӑтам шкулӗнче вӗренекен Александра Ярмушова хайланӑ «Вӗҫкӗн мулкач» юптарупа паллаштарать. Тӑван чӗлхерен ютшӑнни ырри патне ҫитерменни пирки шахвӑртса каланӑ унта. Сӑмах май, ҫитес ҫултан Тантӑша Чӑваш Ен тулашӗнче те ҫырӑнса илме пулӗ. Хальлӗхе вара аякра пурӑнакан ачасен хаҫатӑн электрон ӗмӗлкипе ҫырлахма тивет. Шупашкар хысни 189 миллион тенкӗпе пуянланчӗ. Хула пухӑвӗн депутачӗсем бюджета улшӑнусем кӗртрӗҫ. Укҫан пысӑк пайне ҫул-йӗр юсама яраҫҫӗ. Тӗп хула хысни 99 миллион тенкӗ федераци укҫи килнипе 90 миллионлӑх хушма тупӑш тунипе ӳснӗ. Тӑкаксене хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерме, экономикӑна ҫирӗплетме, коммуналлӑ хуҫалӑх, вӗрентӳ, спорт тата культура тытӑмӗсене аталантарма ярӗҫ. Чи пӗлтерӗшли – ҫул-йӗр. Калӑпӑр, ҫак нухратран Шупашкарти Сӑкӑт кӗперне. Ҫӗнетме 8 миллион тенкӗ, ҫул ҫинчи шӑтӑк-путӑка саплама 4 миллион ҫурӑ кайӗ. Урамри ҫутта, парковкӑсене тата картишсене юсама 16 миллион ҫурӑ. Пӗтӗмӗшле вара кӑҫал хӑрушсӑрлӑ тата пахалӑхлӑ ҫулсен федераци программипе килӗшӳллӗн Шупашкарта 752 миллион тенкӗлӗх ҫулсем юсаҫҫӗ. Тӗп хулари Красин урамӗнчи тӑваттӑмӗш ҫуртра пурӑнакансем лифт ӗҫлеменнипе час-часах нушаланнӑ. Тӑххӑрмӗш хутра пурӑнакан ватӑсемшӗн вӑл уйрӑмах йывӑрлӑх кӑларса тӑратнӑ. Ҫивӗч ыйтӑва нумай хваттерлӗ ҫуртсене тӗпрен юсакан республика фончӗ татса панӑ. Ҫак кунсенче 142 хваттерте пурӑнакансем ҫӗнӗ лифтлӑ пулнӑ. Юрлакан лифтпа пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те паллашрӗ. Красин урамӗнчи тӑваттӑмӗш ҫурта 32 ҫул каялла хута янӑ. Унтанпа вӑл самаях кивелнӗ. Юлашки ҫулсенче кунта пурӑнакансем лифт ӗҫлеменнипе тӑтӑшах нушаланнӑ. 30 ҫул нумай хваттерлӗ ҫуртра пурӑнакан Валерий Алексеев каланӑ тӑрӑх, ҫӗнӗ лифт лартса парасса ватти те, вӗтти те чӑтӑмсӑр кӗтнӗ. Телее пурнӑҫлама нумай хваттерлӗ ҫуртсене тӗпрен юсакан республика фончӗ тӗрлӗ аукционсене хутшӑнса укҫа перекетлеме пултарни пулӑшнӑ. Пӗлтӗр шыв тытӑмне улӑштарма, ҫурт тӑррисене юсама палӑртнинчен сахалрах укҫа тӑкаклама май тупнӑ кунта ӗҫлекенсем. Ҫапла майпа тӗп хула шайӗнче усӑ курман 145 миллион тенкӗ укҫа юлнӑ. Ӑна йӑлтах лифтсене ҫӗнетме янӑ. Пӗлтӗр ҫеҫ 18 ҫуртри 81 лифта улӑштарнӑ. Сӑмах май, паянхи лифтсем унчченхинчен самаях улшӑнса тӑраҫҫӗ. Хӑрушсӑрлӑх тытӑмӗ шанчӑклӑ, хӑвӑртлӑхӗ палӑрмаллах ӳснӗ. Пӗр ҫеккунтра пӗр метр хыҫа хӑварать. Хӑпарса анакан халӑха юрӑ-кӗвӗ хавхалантарать. 142 хваттерлӗ ҫуртра пурӑнакансене лифтпа тивӗҫтерме пурӗ 1 миллион та 670 пин тенкӗ тӑкакланӑ. Строительство министрӗн ҫумӗ Максим Иванов пӗлтернӗ тӑрӑх, Красин урамӗнчи тӑваттӑмӗш ҫуртра яваплӑ ҫынсем пурӑнаҫҫӗ. Нумай хваттерлӗ ҫуртсене тӗпрен юсакан республика фондне вӑхӑтра укҫа яраҫҫӗ вӗсем. Ҫавна пулах ҫӗнӗ лифта тивӗҫнӗ те. Пурӗ вара республикӑра пӗлтӗртенпе фонд укҫипе 1000 ытла ҫурта ҫӗнӗ сӑн кӗртнӗ. Юсав ӗҫӗсене пурнӑҫлама 2 миллиарда яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Кӑҫалхи тӗллевсем те пӗчӗк мар. Нумай хваттерлӗ 252 ҫуртра пурӑнакан 22 пин ытла ҫын пурнӑҫ условине лайӑхлатмалла. Чӑваш Ене килсе ҫӳрекен хӑнасен йышӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Туристсен чи пысӑк йышӗ, паллах, чи малтан Шурӑ Шупашкарпа паллашма васкать. Ҫавӑнпа тӗп хулара ҫулҫӳревпе кану вырӑнӗсене аталантарассине пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ҫӑва тухиччен чӑвашсен Шӗкӗр хулинче тата мӗн-мӗн тӑвассине хула администрацийӗнче иртнӗ ларура пӑхса тухрӗҫ. Ҫанталӑк ӑшӑтнӑ май Мускав ҫыранӗ уҫӑлса ҫӳрекен халӑхпа тулчӗ. Хӑйӑрлӑхсем ҫӗртме уйӑхӗнчен ҫеҫ ӗҫе пикенеҫҫӗ пулсан та хула администрацийӗн ертӳҫи Алексей Ладыков вӗсене халех йӗркене кӗртме ыйтрӗ. Кунта саксем лартса тухмалла, спорт лаптӑкӗсене тирпейлемелле тата тӳлевсӗр ӗҫлекен туалетсем вырнаҫтармалла. Хальхи вӑхӑтра Афанасьев тата Ҫӗнӗ ял урамӗсен тӗлӗнчи пляжсене ҫитмелли вырӑнсене ҫул сараҫҫӗ. Ҫавна май малтанласа Мускав ҫыранӗнчи тӗп пляж кӑна туллин ӗҫлеме пултарӗ. Унсӑр пуҫне Атӑл леш енчи хӑйӑрлӑх халӑха йышӑнӗ. Юсав пыракан вырӑнсенче канмалли кунсенче те пулин ҫынсене уҫӑлса ҫӳреме май туса памалла, хӑрушсӑрлӑх йӗркине туллин тивӗҫтермелле. Кану йӗркелессипе ҫыхӑннӑ тепӗр лайӑх хыпар, республика правительствин ертӳҫипе Иван Моторинпа Алексей Ладыков ҫак кунсенче Мускавра Раҫҫей суту-илӳпе промышленность палатинче Чӑваш Ен Атӑл чӗри инвестици проектне хӳтӗленӗ. Республикӑпа унӑн тӗп хулишӗн Атӑл тӑрӑх юханшыв круизӗсем йӗркелесси, сиплев тата автотуризма аталантарасси пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртнӑ. Проектпа килӗшӳллӗн 2020 ҫул тӗлне Мускав ҫыранне хӑтлӑх кӗртсе ҫитермелле. Шупашкар 550 ҫул тултарнӑ тӗле вара Хӗрлӗ тӳремпе кӳлемӗшре тӗплӗ юсав тумалла. Раҫҫей туризмӗн агентстви проекта тӗплӗн пӑхса тухма шантарнӑ. Пӗчӗк мӑйӑрӑн тӗшши тутлӑ, тенӗ халӑхра. Ҫапла кашни пӗчӗк ялӑн хӑйӗн шӑпи, хӑйӗн илемӗ, хӑйӗн кун-ҫулӗ. Элӗк районӗнчи Тури тата Анат Татмӑшсемшӗн ҫакӑн пек вырӑн Атӑк ҫӑлӗ шутланать. Ялти ҫынсем ҫирӗплетнӗ тӑрӑх шывӗ кунта хӗлле те шӑнмасть, ҫулла та типмест. Атӑк ҫӑлӗ таврашӗнче этнокомплекс ҫӗклеме тӗллев лартнӑ. Пуҫаруллӑ ял-йыш патӗнче хӑнара Татьяна Раевская корреспондентпа Борис Андреев оператор пулса курчӗҫ. Ефремкасси ял тӑрӑхӗнче ҫӑлкуҫ чылай. Анчах та Атӑк ҫӑлӗ патӗнчен халӑх татӑлма пӗлмест. Архив докуменчӗсем ҫирӗплетнӗ тӑрӑх шӑпах ҫакӑнтан Татмӑш ялӗ пуҫланса кайнӑ. Шывӗ те кунта сӑваплӑ шутланать. Сӑваплӑ пулнӑранах ӗнтӗ ҫӑлкуҫ патне татмӑшсем ҫеҫ мар, юнашар ялсенчи ҫынсем те килсех тӑраҫҫӗ. Куҫҫуль пек таса та тӑрӑ шывӑн пахалӑхӗ пирки пӗрре те иккӗленмелле мар. Ӑна Хусанти лабораторире те тӗрӗсленӗ. Шывӗ пур енчен те шыв пахалӑхӗ питӗ лайӑххине палӑртнӑ лаборатори исследованисем хыҫҫӑн. Атӑк ҫӗрне ҫакӑнта эпӗ астӑвассах ача чухнех чӑвашсен йӑлипе Татмӑш ял тӗпӗнче аялта пысӑк тарӑн ҫӑл пурччӗ вӑл, типсе лармастчӗ нихҫан та. Ҫавӑнта шӑрӑх ҫулсем пӑтӑ пӗҫеретчӗҫ пӗтӗм халӑх пухӑнса. Пӗрле пӑтӑ пӗҫерсессӗн кайран унта асӑннӑ хыҫҫӑн яланах Атӑк ҫӑлӗ патне ҫакӑнта пухӑннӑ. Пӗтӗм ял халӑхӗ пухӑнса тепре кӗл тунӑ чӑваш туррисене те. Эп астӑвасса нихҫан та тепӗр кунне ҫумӑр ҫумасӑр пулман. Асӑннӑ вырӑна пулас ӑрусем валли упраса хӑварас тӗллевпе Атӑк ҫӑлӗ этнопарк йӗркелеме шутланӑ. Ӑна пуҫарса яраканӗ Тури Татмӑшра ҫуралса ӳснӗ хастар Альберт Сергеев. Пирӗн ялтан пуҫланса кайнӑ Канаш тӑрӑхӗнчи татмӑшсем те, Канаш тӑрӑхӗн татмӑшсем, Канаш тӑрӑхӗнчи татмӑшсенчен Патӑрьел татмӑшсем пулса кайнӑ. Вот пирӗн тӗп тӗллев ӗнтӗ ҫак виҫӗ район татмӑшӗсене пӗрлештерсе вот ҫакӑнта пуҫтарӑнса палӑртса хӑварасси. Мӗншӗн эпир ҫына тӑватпӑр ӗнтӗ? Чӑнах та ҫак пек лайӑх вырӑна пирӗн, сӑваплӑ вырӑна пирӗн илемлӗ тытмалла, ӑна благоустроить тумалла, илем кӗртмелле. Халӗ пирӗн ятарласа тунӑ сайт пур контактная группӑра ӗнтӗ. Эпир унта хамӑр ӗҫе ҫутатса пыратпӑр, веҫех пӗтӗм ӗҫсене кӑтартса пыратпӑр. Этнопарка малалла аталантарас тесе татмӑшсем тата нумай ӗҫ-пуҫ тума палӑртнӑ. Малашне кунта часовой та, шыввалакӗ те пулӗ. Кун валли, паллах, нухрат кирлӗ. Ҫавӑнпа та ҫитес ҫулта патшалӑх программине хутшӑнса пулӑшу илессе шанаҫҫӗ вӗсем. Унччен вара хӑйсем мӗн тума пултарнине пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Йывӑҫсем лартнипе танах тавралӑха тирпей-илем кӗртеҫҫӗ, мӗнпур ӗҫе вара пӗр ҫемьери пек килӗштерсе шӑкӑл-шӑкӑл пурнӑҫлаҫҫӗ. Кирек мӗнле парӑма та вӑхӑтра тӳлесе татмалла. Кун пирки суд приставӗсем тӑтӑшах аса илтереҫҫӗ. Анчах та саккуна пӑсакансем ҫав-ҫавах пур-ха. Эрне варринче вӗсем налук служби умӗнче пухӑнса кайнӑ парӑмҫӑсемпе калаҫма Шупашкарти МТВ суту-илӳ центрне ҫул тытрӗҫ. Вӗсемпе пӗрле манӑн ӗҫтешсем те пулчӗҫ. Парӑма вӑхӑтра тӳлеменнисене вӑхӑт ҫитсен явап тыттараҫҫех. Чӳрече каррисене сутакан хуҫан акӑ налук тӳлеменрен тавара парса яма тивет. Унӑн парӑмӗ 92 000 тенкӗ. Лавкка хуҫи вырӑнта ҫукчӗ. Телефонпа пӗр пайне тӳлеме шантарчӗ вӑл. Юнашарах обой сутаҫҫӗ. Усламҫӑ суд приставӗсем килнине курса 60 000 тенкӗ парӑма вырӑнтах тӳлеме васкарӗ. Вунӑ парӑмҫӑран кун пеккисем виҫҫӗн ҫеҫ пулчӗҫ. Чи пысӑк парӑм йӗп-ҫип сутаканӑн пуҫтарӑннӑ. Пурӗ 700 000 тенкӗ. Пысӑк пайӗ кредит тӳлеменшӗн. Кунти пурлӑхӑн пӗр пайне приставсем сутма чарчӗҫ. Камӑн вара парӑмсем пысӑк, вӗсен пурлӑхне, суту-илӳ таварне арестлерӗмӗр. Парӑмҫӑсене 10 кун паратпӑр хӑйсен парӑмӗсене тӳлесе татма. Енчен те 10 кун хушшинче тӳлесе татмасан ҫак суту-илӳ таварӗ суд приставӗсен ятарлӑ организаци витӗр сутӑнать. Парӑмҫӑсен йышӗнче маникюр тӑвакан салон, кафе, сехет тата сӗтел-пукан сутакан лавккасем пулчӗҫ. Чылайӑшӗн таварне арестлерӗҫ. Пӗрин налук тӳлеме укҫи ҫук, тепри манса кайнӑ имӗш. Темӗнле пулсан та йӗркене пурин те пӑхӑнмалла. Паянхи кун суд приставӗсен официаллӑ сайчӗ ҫинче банк данных исполнительных производств текен сервис ҫинче хӑйсен парӑмӗсене хуть те хӑш вӑхӑтра та пӗлсе тӑма пулать, тӳлесе татма та пулать. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек пӑтӑрмахсене лекес мар тесен кашни ҫыннӑн хӑйӗн парӑмсене вӑхӑтра тӳлесе татмалла. Эпир килессе кӗтмелле мар. Паянхи тӗрӗслеве парӑмҫӑсем часах манса каймӗҫ. Паянхи тӑкаксем усламҫӑсене яваплӑрах пулма хистӗҫ. Ҫивӗч ыйту татӑклӑ хурав кӗтет. Пирӗн редакцие вӑраха тӑсӑлса кайнӑ йывӑрлӑхсене хӑйсем тӗллӗн татса парайман ҫынсем шӑнкӑравласах тӑраҫҫӗ. Эпир вара тӑхтаса тӑмасӑр ӗҫ-пуҫӑн уҫҫи-хуппине тупма васкатпӑр. Ку эрнере Ҫӗнӗ Шупашкартан ҫивӗч хыпар ҫитрӗ. Ырӑ кун пултӑр. Чӑваш наци телевидени. Пире Чӑнах та, Ҫӗнӗ Шупашкарти тимӗрпе бетон кӑшкарӗсене калӑплакан иккӗмӗш пӗрлешӳ арбитраж сучӗ йышӑнӑвӗпе иртнӗ ҫулхи раштавӑн 19-мӗшӗнчен пӑчланнӑ. Унчченех тӑкакӗсене саплаштарайми пулнӑ предприяти ӗҫлекенсем умӗнче парӑма кӗрсе пынӑ. 2017-мӗш ҫулхи авӑн уйӑхӗнчен пуҫласа пухӑннӑ парӑм 5 миллион тенкӗрен те тайнӑ. 2017 ҫулхи кӑрлачра кунта 417 ҫын тытӑнса тӑнӑ пулсан, паян иккӗн кӑна. Ытларахӑшӗ хӑйсен ирӗкӗпе ӗҫрен кайнӑ. Пирӗн пата ӗҫ шыраса 15 ҫын кӑна килнӗ. Вуннӑшне вырнаҫтарнӑ, иккӗшне вӗренме янӑ. Паянхи куна ӗҫлекенсем умӗнчи парӑм 5 миллион та 246 пин тенкӗпе танлашать. Ҫакна шута илсе Ҫӗнӗ Шупашкар прокурорӗ ертсе пыракан ятарлӑ ӗҫ комиссийӗ йӗркеленӗ. Паянхи куна ҫак предприяти умӗнчи 18 парӑмҫӑран 11 миллион тенкӗ шыраса илмелле. Ҫавӑнпа та конкурс йӗркипе ҫӗртмен 18-мӗшӗччен ӗҫ укҫин пайне саплаштарма пулать тесе шутлатпӑр. Пур-ҫук пурлӑха сутса парӑмҫӑсенчен укҫа шыраса илессишӗн яваплӑ вӑхӑтлӑх ертӳҫӗ Дмитрий Ильин хӑй ӗҫӗшӗн укҫа илсе пурӑнӗ-ха. Ыттисен черет ҫитессе кӗтме тивӗ. Эрне кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Игорь Зверев. Вӗренекен вырӑнӗнче вӗрентекен. Автомашинӑпа ҫӳреме хатӗрлекенсем хӑйсем тимӗр урхамахсене утланса экзамен тытрӗҫ. Тӗрӗслев алли витӗр тухнисемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Вунӑ тӗслӗ хӑнӑхтару ун валли 5 минут. Ҫӑмӑл е пысӑк тиевлӗ автомашинӑна 5 пӳрне пек лайӑх пӗлмесен кӗске вӑхӑтра ӑсталӑха уҫса пама май ҫук. Ҫакна пӗлтӗрхи ӑмӑртура мала тухнӑ Андрей Лашков питӗ лайӑх ӑнкарать. Кӑҫал ӑна тупӑшма хӗнтерех. Чи лайӑх автошколсенчен паян килнӗ ДОСАФран, Нива, университет, сельхозакадеми, Кантет, Канашри транспортпа энергетика техникумӗнчен килнӗ, ытти автошколсенчен те паян килнӗ. Ну, чӑн-чӑн мастерсам, талантливый мастерсам. Эпӗ кӑҫал пӗрремӗш хут хутшӑнтӑм ку соревнованине. Трасса йывӑр, но тухма пулать. Пӗрре пӑхсан чӑнах та ним йывӑрри те ҫук пек. Машина каялла-малалла чуптармалла, авӑк ҫулпа тухса чарӑнса ӑна кирлӗ вырӑна тӑратмалла. Анчах та ӗмӗрӗпех алран руль яманнисем те йӑнӑшаҫҫӗ. Пӗрре кӑна пулмалла, второй не надо, это вот. Это не считается. Давай, давай, давай. Ҫавӑнпа та тимӗр урхамаха утланиччен пӗлӗве туптамалла. Республикӑра иккӗмӗш хут иртекен пултарулӑх ӑмӑртӑвӗнче те ҫакна шута илсе малтан ҫул-йӗр ҫинчи йӗркесене пӗлнипе пӗлменнине тӗрӗслеҫҫӗ. 20 ыйтуран тӑракан тӗрӗслеве шӗкӗлчесе тухма 10 минут уйӑрнӑ. 28 ҫын тупӑшӑвӗнче малта тухаканни Станислав Журавлев пулчӗ. Ҫитес эрнере Чӑваш Енре Пӗтӗм тӗнчери кинофестиваль иртет. Хамӑр ҫӗршыври кино ӑстисен ӗҫӗсемпе танах тӳресем Австрали, Монголи тата Кӑнтӑр Корейӑри режиссерсен пултарулӑхне хаклӗҫ. Ҫулсерен Шупашкарта иртекен тӗрлӗ халӑх кинофестивалӗ ҫу уйӑхӗн 21-мӗшӗнчен пуҫласа 25-мӗшӗччен пырӗ. Пысӑк экрансем ҫинче конкурс программинчи фильмсемсӗр пуҫне куракансем тахҫанах юратакан картинӑсем те курӗҫ. Кӑҫалхипе 11-мӗш хут иртекен Пӗтӗм тӗнчери кино уявӗ ҫу уйӑхӗн 21-мӗшӗнче пуҫланать. Конкурсӑн тӗп пайӗнче 10 фильм пӑхса тухӗҫ. Ҫав шутра Раҫҫей, Австрали, Монголи тата Кӑнтӑр Корейӑри режиссерсен ӗҫӗсене те. Яланхиллех Раҫҫей регионӗсем наци киновӗн конкурсӗнче хутшӑнӗҫ. Ку енӗпе 15 картина тӑратнӑ. 3 ӗҫ Чӑваш Енрен. Вӗсене Америка кинотӗпчевҫи Нэнси Конди, Дмитрий Перкулов продюсер тата Рана Кубаева режиссер хак парӗҫ. Фестивальте ачасене те кӗтеҫҫӗ. Беларуҫ кинематографисчӗсем пӗчӗк куракансем валли фильмсем илсе килӗҫ. Кинофильмсене пур кинотеатрта та тӳлевсӗр пӑхма май пулӗ. Фестиваль уҫӑлнӑ тата пӗтӗмлетӳ каҫӗсене ҫеҫ билетсене укҫа парса илме тивӗ. Аслӑ вӗрентекенӗмӗр Иван Яковлев ҫуралнӑранпа кӑҫал 170 ҫул ҫитрӗ. Чӑваш халӑхне ҫутта кӑлараканӑн ҫавра ҫулне халалласа Чӑваш патшалӑх университетӗнче Пӗтӗм Раҫҫейри ӑслӑлӑх конференцийӗ пулчӗ. Унта ӑсчахсемпе пӗрлех студентсем тата шкул ачисем те хутшӑнчӗҫ. Пурнӑҫри кашни тапхӑрӑн хӑйӗн улӑпӗсем пур пирӗн халӑхшӑн ҫавӑн пек ҫын Иван Яковлевич Яковлев. Вӑл педагог та, ҫыравҫӑ та, ӑсчах та. Паянхи ӑслӑлӑх лаҫҫине 470 страницӑран тӑракан докладсен пуххипе паллаштарчӗҫ. Ӑна хатӗрленӗ ҫӗре Мускаври, Питӗрти, Ижевскри, ҫавӑн пекех Казахстанри авторсем хутшӑннӑ. Аслӑ вӗрентекенӗмӗрӗн пархатарне тӗпченӗ ӗҫсем тӗрлӗ енлӗ. Унта культура, истори, йӑла-йӗрке ыйтӑвӗсен хуравӗсене тупма пуррине палӑртрӗҫ конференцие пуҫтарӑннисем. Чӑнах та Яковлев ячӗ питӗ пӗлтерӗшлӗ. Ӑна пӗлеҫҫӗ пирӗн республикӑра кӑна мар, Раҫҫейра тата пӗтӗм тӗнчере те. Вообще Яковлев питӗ пултаруллӑ ҫын. Чӑвашсен ятне вӑл ҫӳле ҫӗклерӗ. Паянхи ҫамрӑксене эп каласшӑн, кам наукӑпа уйрӑммӑнах ӗҫлет, тӗпчемелле, тӗпчемелле тата тӗпчемелле. Ун, да, вот мӗншӗн тесен вӑл, мӗнле каламалла, ҫӑлкуҫ. Ӑна нихҫан та, вот Яковлевӑн пултарулӑхӗ, вӑл ҫӑлкуҫ, ун шывӗ унта нихҫан та пӗтмест. Шупашкар хулин кун-ҫулӗпе паллаштаракан шкул кӗнекине ҫӗнетеҫҫӗ. 1999 ҫултах уйрӑм предмет пек кӗртнӗ «Ман хула» вӗрентӳ кӑларӑмне улӑштарма хула администрацийӗн вӗрентӳ пайӗ хушнӑ. Виҫӗ автор ҫырнӑ кӗнекене ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче усӑ курма пуҫласшӑн. Шупашкар хули ӳсет, унпа пӗрлех ун кун-ҫулӗ историйӗ те пуянланать. Чӑваш Республикин тӗп хулин ятне-сумне спорт, культура, политика тата пурнӑҫӑн ытти енче ҫитӗнӳ тунипе палӑрнӑ ентешсен ячӗсем йышланаҫҫӗ. Ҫакна шута илсе хальхи самана таппипе утакан ҫамрӑксене вӗсем пирки кӑсӑклӑрах каласа парас тӗллевпе «Ман хула» ятлӑ кӗнекене улӑштарма йышӑннӑ. Вӑхӑт урхамахне утланса пулни-иртнине тӗпчеме шкул ачисене йыхравлакан кӗнекен пиллӗкмӗшӗнчен пуҫласа тӑххӑрмӗш класчен калӑпланӑ та ӗнтӗ. Халӗ ун тӗрӗслӗхӗпе пахалӑхне тӗпчевҫӗсемпе вӗрентекенсем тишкереҫҫӗ. Шкула та кайма пуҫламан шӑпӑрлансем вара хальлӗхе юрӑ-ташӑпа юмах асамӗнче ирттереҫҫӗ вӑхӑта. Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗ, ача-пӑча радиовӗ, Дед Kids журнал тата Ҫӗнӗ вӑхӑт типографи ачасем валли пултарулӑх ӑмӑртӑвӗ йӗркеленӗ. Сакӑр ҫула ҫитеймен юрӑ-ташӑ ӑстисене Мадагаскар суту-илӳ центрӗнче хапӑллаҫҫӗ. Пӗчӗк те пултаруллӑ, унтан ытла тата мӗн кирлӗ. Пысӑк сцена ҫине тухма ӗмӗт тытнӑ ачасен ӑмӑртӑвне пӗрремӗш хут йӗркелеҫҫӗ пулин те хутшӑнакансен хисепӗ питӗ пысӑк. Хӑй тӗллӗн е ушкӑнпа юрлакан-ташлакан ачасен пултарулӑх тупӑшӑвӗ ҫӗртмен пӗрремӗшӗччен пырать. Ачасен кунӗнче вара тӳресем суйласа илнӗ чи пултаруллӑ шӑпӑрлансен концертне йӗркелӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене, паллах, парнесӗр хӑвармӗҫ. Ҫитес вӑхӑтра республикӑра 18 ял клубӗ хута каймалла. Пиллӗкӗшне кӑҫалах уҫма палӑртаҫҫӗ. Лав вырӑнтан хускалнӑ ӗнтӗ. Ҫак кунсенче Патӑрьел районӗнчи Ишлӗ Шетмӗ ялӗнчи культура ҫурчӗн никӗсне хыврӗҫ. Ӑна кӗркуннеччен туса пӗтерме палӑртаҫҫӗ. Ӗҫсем мӗнле пынипе Олеся Русакова корреспондент паллаштарать. Клуб пурри ял-салана пӗтме памасть. Пӗчӗк ялсемшӗн культура вучахӗ уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Унта ҫамрӑксем ҫеҫ мар, ваттисем те ҫӳреме кӑмӑллаҫҫӗ. Хӑйсемех концерт-спектакльсем лартаҫҫӗ. Ишлӗ Шетмӗ ял тӑрӑхӗнче те пултаруллӑ ҫынсем пурӑнаҫҫӗ. Ӗмӗр тӑршшӗпех культура ҫуртне ҫӳренӗ вӗсем. Юрлама-ташлама юратакансем пултарулӑх ушкӑнӗ йӗркеленӗ. Вӗсем районта ирттерекен уявсене хастар хутшӑнаҫҫӗ. Тӗрлӗ яла ҫитсе хӑйсен пултарулӑхӗпе савӑнтараҫҫӗ. Мероприятисене хатӗрленме вара кивӗ клубра майсем пулманпа пӗрех. Пирӗн кивӗ клубӑн ыйтӑвӗ тахҫанах пулнӑ ӗнтӗ вӑл. Унта хутсассӑн та ӑшши тӑмасть. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ председатель собрания депутатовӑн пуҫлӑхӗ Краснов Вячеслав Олеговичпа эпир нумай шутланӑ ун пирки. Ҫак программа тухнипе ял хуҫалӑх министерстви питӗ хӗпӗртерӗмӗр эпир. Район пуҫлӑхӗпе калаҫса вӗсем пире проект тума пулӑшрӗҫ, укҫа пачӗҫ. Эпир Краснов Вячеслав Олеговичпа Рудольф Хачич патне кайрӑмӑр та хамӑрӑн шухӑшсем пирки ӑна вӗсене пӗлтертӗмӗр те вӗсем килӗшрӗҫ. Вара эпир пӗрле пӗччен кӑна мар, пӗччен суран типсе пырать, иккӗн суран кӳлӗ пулать тенӗ пек вара пӗтӗм ӗҫе Вячеслав Олеговичпа пӗрле проектсем пирки те пӗтӗм ӗҫсене пӗрле ҫӳресе ҫав ӗҫе 4 уйӑх хушшинче проектне туса газ проекчӗсене разрешенисене илсе пӗтӗмпе пӗрле ҫӳресе 4 уйӑх хушшинче конкурса кӗрсе ҫӗнтерме тӳр килсе ҫак программӑна кӗтӗмӗр эпӗ. Ҫак клуба ӗҫлеттерсе янӑ хыҫҫӑнах ӗнтӗ пирӗн халь ҫӗнӗ завклуб ҫакӑнта ҫӗнӗ ӗҫе кӗрсе ҫӗнӗ кружоксем туса шанатпӑр ӗнтӗ. Малалла проектсем хатӗрлетпӗр. Лайӑх тирпейлӗ туса пӗтерсе ҫӗнӗ ҫула та ҫак ҫӗнӗ клубра кӗтсе илмелле пултӑр пирӗн. Пӗтӗм халӑха пуҫтарса савӑнмалла пултӑр. Ял ҫамрӑкӗсемпе ватӑсен пушӑ вӑхӑтне усӑллӑ ирттерме май туса памаллине Патӑрьел район ертӳлӗхӗ лайӑх ӑнланать. Хӑйӗнчен мӗн килнине йӑлт тума тӑрӑшать. Ял хуҫалӑх министерстви программипе килӗшӳллӗн ял тӑрӑхсене аталантарас программипе эпир хамӑр район территорийӗнче пӗлтӗр Ыхра Ҫырминче ҫакӑн пек клуб туса хутӑмӑр. Кӑҫал ӗнтӗ Ӗҫлӗ Шетмӗ ял тӑрӑхӗнче паян пӗрле пӗрремӗш кирпӗчсене хутӑмӑр. Кӑҫал ҫак программӑпа аталанса район территорийӗнче 4 клуба ремонт тӑвасшӑн и пӗр клубне модернизировать тӑвасшӑн ӗнтӗ. Пӗлтӗр те пӗр ку енӗпе лайӑх ӗҫлерӗмӗр. 2 клубне ремонт турӑмӑр, пӗрне модернизировать турӑмӑр ӗнтӗ. Туса пӗтернӗ хыҫҫӑн ҫав пирӗн культура ӗҫченӗсем ҫав сценӑсенче юрласа ташласа вӗсене хирӗҫ пӑхса ларакан ял халӑхӗн куҫӗ ҫунни пире чӑннипе те савӑнтарать. Ишлӗ Шетмӗ ялӗнчи клуба хута яма 11 миллион тенкӗ ытла укҫа уйӑрнӑ. 600 000 тенкине вырӑнти бюджет. бюджетран янӑ, ыттине республика хыснинчен. Юлашки ҫулсенче ялсенче эпир куратпӑр, культура ҫуртсем строить тӑваҫҫӗ. Вӗсене ӗнтӗ юсаса та укҫа-тенкӗ тупма тӑрӑшатпӑр. Халӑхшӑн вӑл савӑнӑҫлӑ, мӗншӗн тесессӗн ялти пурӑнакан ҫынсем валли ҫакӑн пек культурӑсем кирлех. Мӗншӗн тесен вӗсен те ӗнтӗ пирӗн халӑхӑн йӑлисем, йӗркисене упрамалла, халӑх юрри те янӑрамалла, чӗлхи те пӗтмессе шанатпӑр. Ҫавӑнпа та ҫак программӑсем вӗсем пирӗншӗн паян питӗ вырӑнлӑ вӗсем. Чӑваш Енре кӑҫалах ҫакнашкал тепӗр 4 клуб уҫӑлмалла. Вӗсем Элӗк районӗнчи Мӑн Шӗвӗшре, Каҫалти Хырай Ӗнел ялӗнче, Йӗпреҫ тӑрӑхӗнчи Ирҫе Ҫармӑсра тата Канаш районӗнчи Шӑхасан салинче хута каймалла. Тӗллеве пурнӑҫлама 65 миллион тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Эрне кӑларӑм валли Олеся Русакова, Владимир Смирнов. Ҫу кунӗсем ҫитиччен шутлӑ кунсем юлчӗҫ. Чӑваш наци библиотекинчи «Кӗмӗл ӗмӗр» куравра вара тахҫанах чӑн-чӑн ҫулла. Куншӑн чӑн малтанах хӗрарӑм ӳнерҫӗсен ушкӑнне тав тумалла. Пӗлтӗрхи ҫурла уйӑхӗнче вӗсем Андриян Николаев космонавт ҫуралса ӳснӗ Шуршӑл тӑрӑхӗнче пурӑнса тӗлӗнмелле картинӑсем ӳкернӗ. Ҫак ӗҫсенчен йӗркеленӗ куравпа сире те паллаштарас кӑмӑл пур. Кӳлӗ-пӗве, ҫырма-ҫатра, вӑрмансемпе уйсем, илемлӗ тавралӑх. Андриян Николаев космонавтӑн ачалӑхӗпе, пурнӑҫӗпе, ӗҫӗ-хӗлӗпе кӑсӑкланни пӗрлештерет ҫак ӳкерчӗксене калӑпланӑ хӗрарӑмсене. Вӗсен йышӗнче художник пӗлӗвне илнисем те, ӳкерме хӑй тӗллӗн вӗреннисем те пур. Тавралӑха, илеме туйни киҫтӗк тытма хистенӗ хӗрарӑмсене. Музее кайса ҫӳресе Николаев вырӑнсенче чиркӳре пулса, ӗлӗкри чиркӳ, сӑрт ҫинче ларса пӑхса унта Николаев пек, космонавт Николаев пек ларса пӑхрӑмӑр. Николаев вылянӑ ҫырмасенче пӳртре пултӑмӑр, ӳснӗ пӳртре. Унта ларса пӑхрӑмӑр, стель кулӗнче, сак ҫинче ларса пӑхрӑмӑр, япаласене тӗкӗнсе пӑхрӑмӑр. Хӗрарӑм ӳнерҫӗсен ӗҫӗсем арҫынсеннинчен хӑйне евӗрлӗхӗпе уйрӑлса тӑраҫҫӗ. Вӗсем хӑрӑк турата та ҫӗнӗрен чун кӗртме пултараҫҫӗ иккен. Ҫак шухӑшпа чӑвашсен пӗрремӗш художникӗн Алексей Кокель тӑванӗ те килӗшет. Светлана Кокель кашни ӳкерчӗкре этемлӗхӗн черченкӗ пайӗн шалти тӗнчи сӑнланине палӑртать. Хӗрарӑм ӳнерҫӗсен картинисем арҫынсен картинисенчен уйрӑлса тӑраҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн тӗсӗсем вӗсен ҫав пек нежныйрах, хитре, чечексем нумай ӳкерме юратаҫҫӗ. Арҫынсен питӗ мӗнле калас, контрастныйрах ӗҫӗсем. Хӗрарӑмсен вӗсем чунӗсем те ҫав пек ҫемҫе. Куравра чиперуксен чылай ӗҫӗпе, тӗрлӗ жанрпа тата меслетпе тунӑ ӳкерчӗксемпе паллашма май пур. Вӗсем ҫине пӑхсан хӗрарӑмсем ҫут ҫанталӑк илемне ҫивӗч туйни тӳрех курӑнать. Республикӑра иртекен куравсене тӑтӑшах хутшӑнаҫҫӗ маттурскерсем. Хӗрарӑм куҫӗ тӗслӗ тӗнче ятпа йӗркеленӗ хальхи курава вара Андриян Николаев ентешӗмӗр уҫлӑха пӗрремӗш хут вӗҫнӗренпе 55 ҫул ҫитнине халалланӑ. 19 хӗрарӑмран тӑракан ушкӑн Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи пӗр шкулта 10 кун пурӑнса Андриян Николаев ҫуралса ӳснӗ тӑрӑха ӳкернӗ. Хуть те ӑҫта кайсан та шывӗ-и вӑл, йывӑҫҫисем-и, унта ытти япаласем пурте вӗсем Андриян Григорьевич ҫинчен. Ҫавсене вӗсем чӑнах та кунта граждансене пӑхан та питӗ вӑйлӑ ӳкернӗ, нумай темӑсемпе. Унта пирӗн Шуршӑл енчи картинӑсем те пур, Александрпа ҫыхӑннӑ. Унӑн амӑшӗ те пур, портрет амӑшӗ. Тӗрлӗ нумай питӗ чун-чӗререн ӳкернӗ ӳкерчӗксем. Ҫулсерен пӗрле пуҫтарӑнса ӳкерме май тупакан хӗрарӑмсем ырӑ йӑлана малалла тӑсма шутлаҫҫӗ. Кокель ячӗллӗ хӗрарӑмсен пленэрне вӗсем халиччен Турцире, Чулхула облаҫӗнче, Питӗр хулинче, ҫавӑн пекех республикӑри тӗрлӗ районта йӗркеленӗ. Ҫитес вӑхӑтра вара Крыма ҫитес тӗллевлӗ. Юратнӑ ӗҫ нихӑҫан та ывӑнтармасть теҫҫӗ. Чун киленӗҫӗ пулса тӑрсан ун йывӑрлӑхне те, кӑткӑслӑхне те хӗвел ҫаврӑнӑш тӗшши пекех шӗкӗлчеме пуҫлатӑн. Вара ун тивлечӗпе пулса тухнӑ япаласен шутне те ҫухататӑн. Шупашкар хулинче атӑ-пушмак тӗплекен Радик Смирнов ӑста та ҫавӑн пекех. Ун пухматӗнче те пин, те ытларах та атти-пушмакӗ. Мальвина Петрова корреспондент та шутласа кӑлараймарӗ, тӗлӗнсе кӑна килчӗ. Ҫӗвӗҫӗпе йывӑҫ касакан ҫемйинче кун ҫути курнӑ Радик Смирнова ача чухнех куршанак ҫыпӑҫнӑ. Апла пулин те ашшӗ-амӑшӗнчен пурнӑҫра пуринчен ытла алӑ упрамалла тенине вӑл чылай кайран ӑнланса илнӗ. Хӑй ӗҫленӗ атӑ-пушмак фабрики пӑчлансан 90-мӗш ҫулсенче ӑна шӑпах юратнӑ ӗҫӗ ҫӑлса хӑварнӑ та. Паян журналистсене унпа пырса калаҫма ҫӑмӑлах та мар. Ҫын ҫине ҫын килет. Ку мастер патне уже хам та астумасть миҫе ҫул ҫӳреп. Вӑл сире тӗплӗ тӑвать хӑйӗн ӗҫне, сире надежно. Ун пек мастер хулара, наверное, ҫавӑн пек лайӑх ӗҫлекенни тупаймастӑп. Хулан тӗрлӗ кӗтесӗнчен ахальтен килмеҫҫӗ ун пата. Юратнӑ ӗҫне куҫ хупса тума пултараканскер ҫӗр ҫывӑрмасӑр ҫакӑн пек аллаппине вырнаҫакан пушмаксем ӑсталать. Интернет пулӑшнипе ӑста чӑваш пирки пӗлнӗ пуянсем ятарласа ҫакӑн пек чаплӑ та илемлӗ пушмаксем тума ыйтса яраҫҫӗ. А ку Вологда кайнӑ. А ку модель ман Кострома кайнӑ. А ку Тель-Авив каять, Израиль. А ку модель каять ман Дрезден, Германия каять. Анаконда ҫӗлен тирӗнчен ҫӗленисем, чӑваш тӗррипе эрешленисем Раҫҫей илемӗллӗ пушмаксен ушкӑнне Ҫӗрпӳ таврашӗнчен тухнӑ ӑста тата та йышлантарасшӑн. Ӳнерпе графика факультетӗнче вӗренекен тӑван хӗрӗ ӗлкесемпе тивӗҫтерсех тӑрать. Раҫҫей хӳттинче Чӑваш Республикине палӑртаканни те кӗҫех сентресене пуянлатӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн 14-мӗшӗнче Раҫҫейре футбол енӗпе тӗнче чемпионачӗ пуҫланать. Шучӗпе вӑл 21-мӗш ӑмӑрту. Футбол ачасен те чи юратнӑ вӑйӑсенчен пӗри. Анчах мечӗк тапма та хӑтлӑ лапам кирлӗ. Ҫӗнӗ футбол уйӗсем тумалла, пуррисене вара юсасах тӑмалла. Шупашкарта кӑҫал икӗ шкулти стадиона ҫӗнетеҫҫӗ. Ӗҫсене пурнӑҫлама 20 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Шупашкарти 27-мӗш шкул ҫитес ҫул ҫур ӗмӗрхи ҫавра ҫулне уявлать. Ал ҫулта кунти спорт лаптӑкне тӗпрен пӗре те юсаман. Кӑҫал вара хула бюджетӗнчен стадиона хӑтлӑх кӗртме 13 миллион та 300 пин панӑ. Ҫӗртме уйӑхӗн вӗҫне кунта футбол уйӗпе чупу ҫулӗсем, тротуар сарӗҫ, тавралӑха тирпейлӗҫ. Подрядчиксем хӑйӑр сарнӑ вак чул хума хатӗрленеҫҫӗ. Юсав пынӑ тапхӑрта, паллах, ҫывӑхра пурӑнакансене кӑштах чӑрмавлӑ. Ҫавӑнпа строительсем вӗсене вӑхӑтлӑх йывӑрлӑха ӑнланма ыйтаҫҫӗ. Чупу соревнованийӗсем ирттерме йывӑр пулнӑ. Хальхи ҫӗнӗ ҫул пулсассӑн тӗрлӗрен мероприятисем кунта час-часах иртӗҫ. Юнашар пурӑнакан ҫуртсенчи пурӑнакансем те кунта спортпа туслашма пултараҫҫӗ. Вӗсем кашни каҫах кунта килсе хӑйсен тренировкӑсем ирттерме пултараҫҫӗ. Даниил Краснов улттӑмӗш класра вӗренет, шкулпа юнашарах пурӑнать. Пушӑ вӑхӑтра кунта выляма килет. Халиччен шкул ачисем физкультура урокӗсене ытларах ытти спорт шкулӗсене ҫӳренӗ. Эпир кунта юлташпа хозпа килеп футбол выляма килепӗр. Унччен эпир кунта кӑна вылярӑмӑр. Эпир кунтан турниксен ҫинче вылярӑмӑр. Ҫавӑн пекех халӑ улттӑмӗш шкулта та спорт лапамне ҫӗнетеҫҫӗ. Вӑл та ҫуллахи кану вӑхӑтӗнчех спортпа туслӑ кашни ҫынна йышӑнма пултарӗ. Сӑмах май, пӗлтӗр тӗп хулара 3 баскетбол лаптӑкӗ тата 3 мини-футбол уйӗ хута янӑ. Наци телекуравӗ сире кану кунӗсене ҫан-ҫурӑмшӑн та, чуншӑн та усӑллӑ ирттерме сунать. Ҫитес тӗлпулӑва кӗтсе паянлӑха сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.